kĩũteti. Nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengeleelya ũvilingi kwa nzĩa ya meko. Na mbee twamba kũnengeleelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Edwin Sifuna kũvũthĩĩsya ũneeni wa President Ruto kana ndena mũndũ mũvalũkya 2027. President Ruto kwathana kũendeea ũtwaĩĩsya maendeeo vaa nthĩ ya Kenya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũleana na ndeto sya mũtandĩthya Sammy Kioko kana nũtaĩte silikalĩ. Na silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo kwendeka ĩthĩnĩkĩe mathĩna ala mekũmbĩlĩtye imanyĩsyo sya ĩũlũ. Vilingi wa maũvoo. 2027. Tũtũmĩe ũsũngĩo na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya vilingi, President William Ruto nĩwathana kũete maendeeo nthĩ ya Kenya, o tondũ weew'anie na ũla ũnaĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga kũĩkĩĩthya kĩla kĩsio nĩkyakwata maendeeo. Ruto aineena nĩweanania nthĩ ya Kenya na South Korea, ayasya kwa ĩvinda yĩmwe syaĩ kĩwangonĩ kĩmwe kĩũkwati, ĩndĩ Kenya ĩkosete ũtongoi mwaĩlu. Ndeto ila waneenea kũũye Kakamega, vala ĩngĩ eũmbanĩte na atongoi ma ndũanĩ, ayathana kũtũmĩa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o kũete maendeeo vaa Kenya. Meshack David ena maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto easya nũkũĩkĩĩthya kana nĩwatwaĩĩsya maendeeo vaa nthĩ ya Kenya, nĩkwĩthĩwa nĩweew'anie na ũla ũnaĩ mũtongoi wa kyama kya ODM mũtũtia Raila Odinga, kũmba ũteti na mũaanĩko ũtee na kũĩkĩĩthya kĩla kona nĩyakwata maendeeo. Na mimi nakuja hapa kila siku, sio kwa sababu ya matembezi. Mimi nakuja hapa kwa sababu ya mipango na miradi ya maendeleo, because tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Tulikubaliana na yeye ya kwamba siasa ya zamani ya chuki na ukabila na mambo ya migawanyiko na ubaguzi tuvunje na tufungie katika kaburi la sahau, tuunganishe taifa zima la Kenya. Watu wote wasimame pamoja, tupange maendeleo ya Kenya mzima, tupange vile tutasonga mbele kwa pamoja. Let's be the agents of change. Change our psyche, change our mind, change our talk, change our activities, change our country. Na hivyo ndivyo itakuwa. Rome was not built in a day, but the Romans were there to build it. And we are the Romans of today. My message to you is that let us stick with the president, and I'm taking time to speak in this language because we cannot afford to make another mistake. We cannot afford to make another mistake. And the best opportunity we have is with the president. And I have had time listening to the president. We have consulted. And he is very clear that it is us to lose. Let us not lose, my brothers and sisters. This is the best time ever. This is the golden opportunity that you have been waiting for. Aineena kwĩ Kakamega State Lodge ombanĩte na atongoi ma ndũanĩ kuma kaũntinĩ ya Kakamega, mũsumbĩ nĩwavw'anany'a nthĩ ya Kenya na nthĩ ya South Korea, ila ũkwasya syaĩ kĩwangonĩ kĩmwe kĩũkwati, ĩndĩ ũmũnthĩ South Korea nĩyendeeie mũno kĩmaendeeo. Ayasya kĩla kĩkosete Kenya nĩ ũtongoi mwaĩlu. Kenya has big potential. Tunaweza kubadilisha nchi yetu beyond where we are today. I want to give you a simple comparison. Kenya na South Korea, they had the same GDP in 1963. Same. GDP ya Kenya ilikuwa $80. GDP per capita. GDP ya Korea ilikuwa 79. Hiyo ni sawa, 79 na 80 ni the same. Wao ni nchi ya kilimo kama sisi. Wao ni size ya Kenya. But today, 60 years on, South Korea is in the first world. Kenya is in the third world. Tofauti hapo katikati. What is the difference between South Korea and Kenya? Uongozi. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwaathana kũtũmĩa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyaĩla kĩmaendeeo. I promise you, in 20 years, 30 years maximum, Kenya will move from a third world country to a first world country. Tuko pamoja? Na mimi niko na hiyo mpango. Mimi niko na hiyo mpango. Sijui kama tunaelewana. Hawa wabunge wakiripoti bunge next week, mimi naanza na sheria ya kwanza. Inaitwa Sovereign Wealth Fund. Mahali tutapanga pesa ya kupanga hii maneno. Alafu, wakipitisha ile State Owned Enterprises Bill, mimi natengeneza National Infrastructure Fund ya serikali. Hiyo National Infrastructure Fund ndio tutaweka pesa ya budget, tutaweka pesa ya kutoka our capital markets, tutaweka pesa huko ya privatization, na tuta leverage hiyo pesa, pesa ya kutumia public private partnership, tutatafuta pesa ya private sector. Between 3.5 and 4 trillion shillings. Hii kazi tumemaliza. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Tũilikany'a na maũvoo asu, mwandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM Edwin Sifuna nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa President William Ruto wa ũweta kana ũla ũnaĩ asindana nake ũsakũaninĩ mũnene wa 2027 nĩ mũtũtia Raila Odinga, na kana ala angĩ mekwĩthĩwa mayũkitĩa kĩvĩla kĩĩ akaminana namo kwĩ tene. Sifuna nĩwaweta kana kyama kya ODM kĩvikĩĩe kũũngamya mũkiti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Aiweta kana wĩtĩkĩlano wa ODM na UDA ti wa syama ii syelĩ, ĩndĩ kĩla kyama kĩna ũthasyo wa kũũngamya mũtongoi woo. Ũneeni wa Sifuna naw'o nĩwavĩtũkana na wa ũla ũkwatĩĩte mwanya wa mũtongoi wa kyama kĩu, Oburu Odinga, na ũla nthĩnĩ wa ũneeni wake waweta kana nĩvatonyeka kyama kĩu kĩkakwatĩanĩa na kĩla kya UDA ĩtina wa ũsakũani wa 2027. Angelina Musee na maũvoo. Mwandĩki kyamanĩ kya ODM Edwin Sifuna aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala matwaĩsya kĩkalo na atongoi ma isionĩ ma kyama kĩĩ, nĩwooneka aivũthĩĩsya ũneeni wa President William Ruto wa kũweta kana ũla ũnaĩ amũsinda ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 no Raila Odinga. Sifuna aiweta kana ta ODM no mũvaka maũngamye mũtongoi kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident. Lakini nyinyi mnavyowajua, hakuna jambo ambalo tunaweza wekwa mbele yetu ati litushinde. Mimi najua tukiamua leo hii ya kwamba tunamsimamisha party leader wetu huyu 2027, watu wanaenda nyumbani. Tukiamua tunasimamisha huyu Abdul Swamad, tukiamua tunasimamisha huyu Abdul Swamad ama deputy party leaders wale wengine wote, tutashinda huo uchaguzi. Mukisema SG wenu wasimame kura 2027, hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema. Nũkũweta kana ngwatanĩo ya kyama kyoo kya ODM na kĩla kya UDA ti wonany'o wa kana maikavikĩĩa kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident. Aweta kana maũndũ 10 na ala meetĩkĩlanie nũmesĩ na nĩwe wamaandĩkie, na vaiĩ vandũ maaseũvya ngwatanĩo ya syama ii syĩ ilĩ. Kuna wale ambao hawajui hata candidate na chama, wanasema ile symbol ya baba, ile chungwa, eh? Mimi nataka ule wa chungwa. So mniambie colour ya broad base ni gani? Na symbol ya broad base ni gani? Mtu akitoka kule mashinani aseme anataka mtu wa broad base, unampeleka wapi? Hakuna candidate wa broad base. Broad base is not a party. It is not a party, it does not exist anywhere. So what we want us to understand, leaders should not bring confusion to voters unless wanataka hawa candidates wetu waanguke kura. Ũneeni wake nĩwooneka ũyenda ũvĩtũkana na ũla ũkwatĩĩe mwanya wa mũtongoi wa kyama kĩĩ Oburu Odinga, na ũla nthĩnĩ wa ũneeni wake waweta kana nĩvatonyeka kyama kya ODM kĩkakwatĩanĩa na silikalĩ o na ĩtina wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Tunataka demokrasia. Sisi ni chama ya demokrasia. Na kwa hivyo tulisema serikali zianguke, tukaingia tufanye polepole, tukafanya 10 point agenda. Hiyo 10 point agenda ile tukakubaliana na hawa, hiyo ndio tutaitimiza. Tutachunga, tutachungalia tuone kila point imetimizwa mpaka 2027 tufanye pamoja mpaka 2027. Ikifika 2027 na nyinyi mko gangari, you can either form the government or you will be in government. But we are not going to be a party which will be out of government. Kama nia yetu tungelikuwa ni kukaa katika upinzani, hata zile poster pia tusingetengeza. Hizi t-shirt pia tusingekuwa tunazitengeza. Tusingekuwa na manifesto. Tungekuwa kazi yetu ni kukaa chini na kungojea kukaa katika upinzani. It is high time for others to remain in that opposition. We are in it to win it. Kavindanĩ kau yu atongoi kyamanĩ kĩĩ nĩmathingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo na kũthũkũma me mwamba nĩ kana kũendeea kũlũmya kyama kĩĩ o na ĩtina wa kĩkw'ũ kya Raila Odinga. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutongozwa. Hii serikali iliyoko kwenye mamlaka yatuhitaji sisi zaidi. Manake leo tukishukisha mkono wetu, basi kutakuwa hakuna kitu kule. Hiyo lazima ieleweke. Kwa hivyo lazima umoja wetu tuuchunge. Ndio silaha yetu kubwa. Leo tunazungumza hapa Mombasa, katika viti sita vya ubunge, tuko na viti vitano. Tuna kiti cha women rep, tuna kiti cha senator, tuna kiti cha governor. Sasa tukija tukiambiwa ati sasa, kwa vile twashirikiana na wengine, tuache hivi, tupewe hivi. Tutakubaliana kweli? Tutakubaliana kweli? Kwa hivyo umoja wetu ndio silaha yetu. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ĩtina wa mũtandĩthya ũmwe kwa ĩsyĩtwa Sammy Kioko kwĩyumĩlya mĩtandaonĩ ya kĩ-ũmũnthĩ ayonany'a kũlea kwĩanĩwa kwake vala ũkũkonany'a silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũlea kũmũĩva ĩtina wa kambuni wake kwĩthĩwa wanengetwe kandalasi ya kũnyaĩĩkya ngũa kwĩ silikalĩ ĩsu ya Masakũ. Yu silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ ovisaa mũnene ũla ũũngamĩe mũvĩa wa kũnengane kandalasi, Doctor Joseph Mathuki, nĩaleana na maũvoo asu. Ĩweta vai kambuni o na ĩmwe yandĩkĩthĩtw'e kwa ĩsyĩtwa ya Sammy Kioko yaathũkũmana na silikalĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Aineena na aandĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Masakũ, ovisaa mũnene ũla ũũngamĩte mũvĩa wa kũnengane kandalasi silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Doctor Joseph Mathuki, nĩwanengane ũtheu kũkonĩa maũvoo asu ala methĩĩtwe mainyaĩĩka mĩtandaonĩ. Ndaweta kana nĩ mũtandĩthya ũsu kwa ĩsyĩtwa Sammy Kioko wone kwĩtha kambuni wake wanengiwe kandalasi ya kũnyaĩĩkya ngũa na kũema kũĩvwa nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Nyie nĩũngamĩte procurement katika Machakos County, na nĩenda ũnengana ũtheu wa syĩndũ syĩthĩĩtwe ineenwa mĩtandaonĩ nĩ mũndũ nũkwĩyĩta Kioko. Ayasya nĩwa supply Masakũ uniform, na neeka ũkunĩkĩli wa nthĩnĩ ta nĩũngamĩte mũvea ũsu. Nĩneethĩie Kioko ti ũmwe katika andũ ala ma ene kambani ĩsu, na itumi syake sya ũneena tũyĩimanya, lakini nĩĩsilya nĩ mũno mũno nũndũ wa siasa, lakini ti kwĩtha nĩ supplier wa syĩndũ isu. Kĩla kyeethĩiwe katika mũvango ũsu wa kũũa uniform kana ngũa isu siũwetwa, nĩtwaatĩĩe procedure ĩla yaĩlĩte na sya supplywa nusu, na silikalĩ ndĩĩvaa nusu. Mwaka ũsu waatĩĩe, ila ingĩ nĩsyaetiwe na syatwawa katika department syĩke ũkunĩkĩli wĩanĩe ililye kana nĩsyĩtĩkĩlĩtw'e, nĩvikĩte standard ĩla ya kũĩvwa, quality ĩla yanenganĩtwe kana nĩtonekaa, nĩmitĩtwe, na twamina isu nĩw'o tũtonya kũĩva. Mwingi nĩwaendeea na kũelesya kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o onthe ma kũĩva kambuni ila inengetwe kandalasi na imaĩkĩtye mĩio silikalĩnĩ ĩno. Ndaweta kana maatĩĩe mĩao ĩla yĩkĩtwe ya ũnyaĩĩkya wa mĩio kana procurement. Katika kambani ĩsu ĩngĩ, ĩsu Kioko nũweta tawe mwene, nĩya supply syĩndũ Masakũ, na mwaka wa mbee ya supply nusu, na ta silikalĩ ndĩvaa syĩndũ itaminĩte kũsupplywa. Na mwaka ũsu waatĩĩe nĩmasupplyĩe, na masupplyĩa naitũ twanengana ii uniform yĩende kwa komiti ĩla ĩliaalya kana nĩilye ũndũ yaĩle, nĩmitĩte standards ila sya kũĩvwa kana ndĩmitĩte. Ne process yu nĩndĩ yĩ ũkunĩkĩli nĩndĩ ũendee, na wathela nĩkũĩvwa. O tondũ kambani ila ingĩ isupplyĩaa na iĩvwa, na Masakũ yĩ tayari kũĩva makoani ala yĩkĩte yonthe. Na ngavana Wavinya nũkomitĩte na akeyumya kwa ũthũkũma andũ ma Masakũ na kũĩva makoani onthe kũlingana na mbesa sya silikalĩ ũndũ siendee na ũlika. O ila syoka nosyo ũtũmĩaa kwa kũĩva, lakini ndatonya kũĩva vate mbesa. Sammy Kioko, kwa nzĩa ya mĩtandao, ethĩĩtwe ndokĩlya kĩoo, ndaweta kana ĩtina wa kambuni wake kũnyaĩĩkya ngũa kwa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ndaaĩvwa, ũndũ ũla yu silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ yaleana naw'o, o maũvoo asu maendee na ũnyaĩĩka mĩtandaonĩ. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Silikalĩ kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa kĩsomo nĩyakũlw'a ĩkalaate kũthĩnĩkĩa mathĩna ala maendee kwĩkũmbĩla imanyĩsyo sya ĩũlũ, ta mũkomo wa malecturer na ũla wĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda ya myei ĩtatũ yu. Aineena na andĩki ma maũvoo kũya Kĩvaa Masinga, Profesa Nzioki nĩwathingĩlĩĩla thĩna ũũ na kwasya ta ũetete ũkũno mũnene kwĩ kĩsomo nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya ĩũlũ, vala ĩngĩ waweta kana kũendeea kwa mũkomo ũsu ta kũtonya kũete thĩna mũnene kwĩ amanyĩw'a ethĩwa ndwĩkunĩkĩlwa kwa mĩtũkĩ. Ben Musa wĩ na maũvoo. Kavindanĩ kaa masomo imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ methĩĩtwe matambaĩkĩte kumana na mũkomo wa alimũ, Profesa Joseph Nzioki nĩwamyenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo kũlikĩla na katĩ na kũmantha ũsũngĩo wa mũkomo ũyũ. Na nĩngwenda ũkũlya silikalĩ ya Kenya ĩtongoew'e nĩ waziri wa education na andũ onthe ala mahusikĩte na maũndũ ma kĩsomo kya university. Myei ĩtatũ mĩthelu nĩtwonete kana syana sitũ syĩ mĩsyĩ na alimũ maitũ ma university me on strike. Na nĩtwenda ũkũlya, nũndũ syana sitũ tũitwaa kũya ma university nĩ kenda ikongelwe ũĩ, ikongelwe momanyĩsyo, nĩ kenda methwe me andũ ma ũtengemewa ũnĩ. Kwoou nĩngũkũlya silikalĩ witũ na ala onthe me kĩanda katika Ministry ya Education matete na vinya ũndũ vatonyeka mũngongoro ũũ twonete katika universities ũthele. Profesa Nzioki eweta mũkomo ũyũ ketha nũkũendeea wĩthĩwa na ũkũno mũnene kũla kwĩ amanyĩw'a. Aiweta vena vata wa mũvĩa wa kĩsomo na anene ma imanyĩsyo ithi kũka vamwe na kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa kũmina mũkomo ũyũ. Nĩtwonie ve na indication ya silikalĩ kwenda kũĩva arrears sya ma lecturers katika phase ilĩ, lakini nĩtũũkũlya nĩ kenda ala mahusikĩte na kĩsomo mete ma vice chancellor onthe na ma representatives ma university lecturers nĩ kenda mekale nthĩ na maisolve mũngongoro ũũ wa strike, nĩ kenda syana sitũ ila syĩ ma university isyoke university na alimũ maitũ maisyoka university. O ĩngĩ, Nzioki nĩwamwenda President William Ruto kũlikĩlĩla na katĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmasyoka ilasinĩ nĩ kwondũ wa ũnĩ woo. Na nĩngwenda ũmũkũlya mũsumbĩ witũ, His Excellency President William Ruto, nĩtwĩsĩ nĩwendete kĩsomo, na nũndũ we wĩ product ya masomo. Kwoou nĩngũkũlya kwa ndaĩa u make a special interest katika issues ila siendee sya strike katika university sitũ, nũndũ nĩtwonie silikalĩ nĩyĩkĩte mbesa mbingĩ mũno katika maũndũ ma kĩsomo, na tũikwenda mbesa sitũ iyĩkala ta siendete kwanangĩka, nũndũ kenda nĩtwaumya mbesa sikaĩvĩa syana university na ikaĩvĩa alimũ, na kĩsomo kĩikũhappen katika university sitũ, basi mbesa isu siendee na kũthi into waste. Na nĩtũkwatĩte maripoti kana syana sitũ siendee na ũkwatwa nĩ depression, angĩ makambĩa ũ drop out sukulu, angĩ makalika maũndũnĩ maingĩ ala mataĩlĩte. Na kwoou nĩngũkũlya silikalĩ yose kĩndũ kĩĩ na vinya na ũito, nĩ kenda twone syana sitũ iisyoka masukulu na kũendeea kũsoma o ũndũ vaĩlĩte, na alimũ maitũ maiendeea na ũsomethya. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, twambe kwosa maũsũngĩo ala ĩndĩ ũtũtũmĩte. Tambĩlĩlya ngalĩkonĩ ya 23915, yu ĩkũlyo yĩkũlĩtye kana we nũkwona kyama kya ODM kĩyĩũngama na UDA ũsakũaninĩ wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ waĩtye, Mũtongoi TV, mimi kwangu naona hiyo ni ndoto, matisho ya Ruto ni bure. Okay. Eĩtwa Amisi kuma ngalĩkonĩ sya Mwea Kirinyaga. Na ũngĩ aĩtye kana ODM ndĩsa kwĩthĩwa ĩkwatene na UDA mwaka ũmwe wũkĩte. Eĩtwa James Mũsyoki kuma ngalĩkonĩ sya Nungunĩ, Kĩlũngũ. Tũisisya ngalĩkonĩ ya YouTube. Ve mũndũ ũkwĩtwa Sami Mutemi aĩtye, by all means, one term is unstoppable. Na ĩndĩ ve na Paul Mwandia akasya one term, na ũngĩ ũkwĩtwa Titus Konzi akasya, Wakenya nĩtũnoetw'e nĩ kwĩwa tutafanya, tutafanya. Yu nĩ one term, hata ufanye nini, unaenda nyumbani. Na ĩndĩ asu nĩmo maũsũngĩo, na ĩndĩ twĩkũlya wendee kũtũtũmĩa maũsũngĩo maku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayumbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayumbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa kenda, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi aseme na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. And strikes. Oh no, he's missed! Oh no! It's cashback, guys. Lose one game on your multi-bet and get cashback on Odibets. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 11 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 4 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 5 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket, wa kana matukũ 6 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity, wa katano matukũ 7 twĩ Masako Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu matukũ 8 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na Automart Supermarket ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Twambĩlĩlya kũya Tala, vala kivũ mũnene wa kĩvalo kya Tala, Francis Mũlinge, nĩwenda asyai kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo kwĩ amanyĩw'a, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ masukulu mavingĩtwe. Mũlinge ĩngĩ easya kana syana mbingĩ isomaa mĩtuo myathe kuma kwĩ asyai yĩ vo mĩtũmĩle ya ndawa sya kũmila. Yathana kana makivũ nĩmekũendeea kũkwatĩanĩa na atongoi angĩ ndũanĩ kũkũna mũũngũ maũndũ ala meũvĩngĩĩsa mĩkalĩle ya syana. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Francis Mũlinge aweta kana ĩvindanĩ yĩĩ masukulu mavingĩtwe, ve vata asyai masyaĩe amanyĩw'a na kũlika mĩtuonĩ mĩthũku ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, kĩndũ kĩla waweta nĩkĩendee na kwongeleka, namo ta makivũ nĩmaendee na ĩkĩa kĩthito kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa ithi. Nĩasya sukulu nĩvingiwe na syana mbingĩ syĩ mũsyĩ, na holiday ĩno ya December nĩ ndaasa nũndũ yĩna myei ĩlĩ na kĩndũ, na nyie nĩwetaa kĩĩ nũndũ syana sitũ nilikĩte syĩndũnĩ ite nzeo, nasyo kwĩna ndawa sya ũmila, na ndawa sya ũmila isingĩvie mũno, although no tũendee na ũsyũkita, lakini nũndũ itargetĩte syana sitũ, nĩngũlya asyai, mũsyai yeyote asũvĩe mwana wake, na syana inewe mawĩa mũsyĩ, syĩke ũlekw'e soko, sokonĩ wa Tala na masoko ala angĩ. Kwĩna wĩa wa ũmba ndawa nĩma, syana siengenjiwe mĩũndanĩ, syĩke ĩkala mana. Ũngĩ weta kana ve amwe ma asyai malekile syana na kwĩkala masokonĩ, ona iyaĩsa ona vata wa masukulunĩ, na asyai ala mataũlũnga syana syoo na kũilikya masokonĩ methĩwa meosa matambya ma kĩmĩao. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩasya kwĩna syana mbingĩ mũno itaũi sukulu vaa sokonĩ wa Tala, na nĩtĩendee na ũseũvya mĩkakati ya ũndũ tũivetanga vau. Na kũivetanga, tĩtwĩka tũivetanga vau, no nginya tambe ũmanya asyai masyo mo naaũ, nũndũ nĩmo matumĩte silika soko. Na mũsyai ũla wĩsĩ kana kake ke sokonĩ wa Tala kuma ũmũnthĩ, mũsyai ũsu ĩtĩ ũkwata athi ovoe na kana kau kaimanthĩwa ũndũ keũthi sukulu, nũndũ syana nĩsiendee na ingĩva, na kĩu kĩitonyeka nũndũ nĩ right ya kana kũnewa kĩsomo. Kĩu nĩ wĩtano kwĩ asyai kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo kwĩ syana na kũsyony'a mwolooto mũseo vate kũsyelekelya kũndũ kũla kũtaĩlĩte. Nĩngũlya asyai namo, nũndũ ona syana sitũ o ta ilaumu, nasyo nikeekwaĩwa syĩkala ta nũndũ asyai aingĩ mekalile naĩ, na mwana atutasya o mũsyai, ekaa ũndũ woona mũsyai ayĩka. Kwoou asyai naitũ tũlũnge mĩtuo yitũ, nĩ kenda wĩthĩe syana sitũ syĩ na andũ itonya ĩkala tamo. O ta ũu, waiweta kana syathĩ mbingĩ syĩthĩĩtwe iyoneka syĩ na syana nini, ingĩ iyoneka kũndũnĩ kwĩna syathĩ kana maũtanonĩ masaanĩ ma ũtukũ, kana ũla ĩtonya kwĩkĩa syana nini mũisyonĩ kana kũsyonelelya mĩtuo ĩte myaĩlu. Ĩvindanĩ yĩĩ nĩkwĩthaa syathĩ mbingĩ kũũ mĩsyĩ, na tĩsie ũmanya kana ĩla kwĩ syathĩ kũũ mĩsyĩnĩ, syana syũkaa tene ikatinda vu, O na ingĩ nĩikea ũtũkĩwa syathĩnĩ nginya ũnĩ ũsu. Na ĩtwĩtha tĩithi kũla kwĩ syathĩ. Tethĩa syana kũla kwĩ syathĩ, mwene kyathĩ ũla wĩkĩte kyathĩ nũkũtũtavya syana syĩkata kwake. Nũndũ kĩla kana kayaĩle ĩtha ke nza wa mũsyĩ kwoo kũituka. Nengĩ kethaka kayĩkata na kũku nza. Nĩasya kĩla kĩngĩ nĩ issues sya security. Nĩasya yu ĩvindanĩ yĩĩ twangĩe December-nĩ, nĩkwĩthaa mathĩna maingĩ ma insecurity. Na nengĩ tĩkwatĩanĩte na Tala Police Station, nĩ kenda wĩthĩe ũng'ei nĩtwawola na nzĩa ĩla tĩtonya. Nũndũ ona andũ aingĩ ala meũtũthĩny'a, nĩtũmanyĩte kana andũ aingĩ ala manaĩ ove me kũũ, na nĩkũkee ũtũlangwa matuka, maũng'ei ona mĩsyĩ, ũng'ei wa kũũ mĩsyĩ nĩ mwingĩ. Na nĩenda umya warning kwa andũ ala meũtũthĩny'a, methe mesĩ yĩĩ nĩ ĩvinda yoo ya mũthya. Tĩikwata wĩa wa ũtindaa tĩsembanĩte na andũ meosa syĩndũ syene. Mũndũ eanĩwe syĩndũ syake na aimantha syĩndũ syake. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea mũndũ wĩ Boni Mũtĩsya nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu. Tũisonga na mbee, minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaelesya ta mavikĩte kũvetanga andũ 25 ala maũmĩie kumana na mbanga ya kũomboka kwa nthĩ kũũya Marakwet ya umĩlonĩ wa sua, na vala maendee kũkwata ũiiti mwaĩlu mbeange. Andũ angĩ 15 nĩmaaisye mathayũ moo kumana na mbanga ĩĩ, na angĩ 30 mayĩsĩwe kũla maĩ. Ĩseso ya kũmantha na kwovosya andũ no yĩendee kũtwaĩĩw'a nĩ makundi me kĩvathũkany'o me ngwatanĩo na silikalĩ ya kaũndĩ, na mĩsyĩ kauta nĩyĩendee kũthamĩĩw'a kũndũ kũla kũsũvĩĩku ndĩkekũmbĩlwe nĩ mbanga ta ĩno. Osea Kĩmanzi ena maũvoo. Kavindanĩ kala evikĩte kĩsionĩ kya mbanga Marakwet ya umĩlonĩ wa sua, minista ũũ mũvĩanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ wa nthĩ Kipchumba Murkomen nĩwasya kana selekalĩ ĩ mwamba na mũvĩa wa ũsesei nĩkũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala makwata ũkũno kumana na mũtiũko ũũ wa nthĩ me ũsũvĩonĩ. Kũno aikũlya ene nthĩ mevetangane na kũndũ kũla kwĩ mũisyo wa mbanga ta ii, na mũno kavindanĩ kaa mbua mbingĩ ĩendee na ũkũsĩwa. As we speak now, we have airlifted many government officials who are here. Food and other supplies are also being prepared to ensure that those who have been affected are taken care of, including getting alternative settlement area for them. And I want to say that this tragedy really reminds us that we must be very careful during this rainy season, especially along this Kerio Valley escarpment, all the way from Samburu to West Pokot. And I want to ask our people to be on the lookout. We want to request all of them to go to higher ground and to avoid areas that are prone to landslide, because we already know areas that are prone to landslide. Kavindanĩ kau, minista ũũ nĩwongela na kwasya kana wodi itatũ kuma kaũndĩnĩ ĩno ya Elgeyo Marakwet nĩsyo sikũnĩkĩte kumana na mbanga ĩĩ, na vala kũvikĩa vau, andũ 15 nĩmo matiĩtwe nĩ thayũ, kũno angĩ mbee wa 30 matesĩwe vala maĩ, o tondũ ũkũelesya. That has occurred in the Marakwet East. We have here three wards that have been affected, that is Embobut Embolot ward, Endou ward, and Sambirir ward. We have been able to evacuate about 25 injured victims of this disaster, but we still also have more than 30 people who are missing. We can account for about 15 persons who have already died. And so everything is being done here to make sure that this situation is handled. We have proper coordination in terms of on the ground here, led by the Deputy County Commissioner here and the various agencies. Nĩ kau, nake Newton Ndonga, ũla nĩ ndakĩtalĩ kuma kĩtuonĩ kya ũiiti kya Chesongoch, nũkwasya kana andũ atatũ katĩ wa 10 ala maĩtw'e kĩtuonĩ kĩno mena maũmĩsye manene nĩmatiwe nĩ thayũ, o tondũ ũkũelesya. Received about 23 casualties. Among 23, 10 of them were seriously injured, and these 10, we tried as much as we could to stabilize them, to give them the first aid attentions. Unfortunately, we were able to lose three patients among the 10 serious injured. The rest 13 injured patients had a soft tissue injury. We were able to manage them. They received the first attentions. We were able to stop bleeding, and they are now doing well. So on behalf of the Ministry of Interior and National Administration, I'd like to send my condolences to the families, the relatives who have lost their loved ones in this very unfortunate tragedy. I want to assure them that the government is doing everything possible to ensure that we support them. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Twĩkĩlanĩlya ngalĩkonĩ ya Kitui, mwandĩki mũnene mũvĩanĩ wa indo Kitui Jonathan Mweke nĩwatongoesye ĩseso ya kũaa tũswii Kabati Kitui West, vala wanengana tũswii 6,400 kwĩ makundi 64 ma amwaitũ ta nzĩa ĩmwe ya silikalĩ kũkwata mbau ĩlembeta ya Ũkamba kĩũkwati. Mweke nĩwaelesya kana kĩeleelo kĩnene kya ũtethyo ũsu nĩ kwĩkĩa vinya ekali ma Ũkamba matetheke mũno na wĩthya wa indo na kwĩthĩwa matonya ĩngĩ kũtetheka kwa kũthoosya indo syoo nthĩ sya nza. Nĩwathingĩlĩla kana mawatho onthe maathanĩtwe nĩ President William Ruto nĩmekwĩanĩw'a Ũkambanĩ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mwandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa indo silikalĩ nene, Jonathan Mweke, nĩwanengane tũswii 6,400 kwĩ ikundi sya amwaitũ 64 kuma Kitui, ĩseso ĩla yatwawa mũkawanĩ ũmwe kũya Kabati, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, ta mũvango wa silikalĩ nene wa kwĩkĩa vinya ene nthĩ ma ũkwati mũnini kwĩsĩla ũĩthya wa indo no kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati kwĩsĩla ndĩthya va ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mweke nĩwaweta mũvango ũũ nĩ sehemu ya silikalĩ nene ya kũkĩlya ũtandĩthya wa indo na kwongela lato indonĩ no kana kũkĩlya mũĩmi kũkwata soko va nthĩ ya Kenya na nthĩ sya nza, vala waweta kana ministry yake nĩĩkĩte mĩtalatala ya kwongela ũsyao na kũola ngalama katĩ wa aĩthi ma indo. Patiana vifaranga kwa vikundi vya kina mama kama itafaulu. Na yu nĩasyoka na tũswii 6,400. Na groups mbee ya 64. Kaa tũnenge andũ maitũ mathi maĩme nesa, maĩthye ngũkũ, makwate market, methwe mena mbesa mũvukonĩ. Nĩwathingĩlĩla kana ĩvinda ĩĩ ene nthĩ melembete Ũkamba nĩmaĩle kwĩkony'a na ndĩthya ta mwambĩlĩlyo wa ũkwati, ayongela kũweta kana maendeeo onthe manathanw'e nĩ Mũsumbĩ William Ruto va ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmekwĩanĩsw'a kũlinda yanya ya maendeeo ĩla yĩthĩĩtwe ĩtevo Ũkamba. Na sasa vile tunafanya kama watu wa serikali ni kuimplement ile manifesto. Zile vitu zote tuliambia wananchi tutafanya tukipata hiyo ofisi na tukishika serikali. Nyinyi niliwaambia, kwa sababu hii serikali ni ya mahasla, na tusaidie mahasla wafanye biashara, na nĩ waisye ndetũtia ĩtina ta mbaĩ ya Mũkamba. Ve syĩndũ mbingĩ mũno tũkwenda kwĩka kũu kwitũ. Kwa sababu tumechelewa, twĩ ĩtina kĩmaendeeo region ĩĩ yitũ. Na yu tondũ twĩ na mũndũ akwenda kũtũtethya atũkĩlye twĩkale ta andũ angĩ Kenya ĩno, tafadhali tũ support serikali ya Mũsumbĩ witũ Ruto. Ana amwe ma amwaitũ ikundinĩ isu na ala nĩ aĩthi ma indo makwata tũswii tũũ namo mena ũũ wa kũweta. Nyie nĩneew'a mũyo na nĩnatana nũndũ wa kũnengwa ũswii, na nĩtũũthi kũũtunza na tũkũĩthya nesa, o tondũ twatavw'a kana nĩũũthi kumĩĩa mĩtũkĩ. Twĩw'a mũyo, na nĩtũkw'a twĩ na mea twone wĩkumĩĩa mĩtũkĩ nĩ kana wĩthĩe nĩtwakwata mbesa, o tondũ twatavw'a, serikali ĩĩ nĩ pesa mfukoni. Nĩwonete andũ ma nzĩ ũla ũndũ waĩle ũtũmokĩlya. Taitũ kĩkundi kya Mo Group kuma Wĩnziei, twĩ na mũvea mũnene vyũ nũndũ twĩ aingĩ na itũkwenda maendeeo. Na kĩla twakwata nĩ tũswii, nĩ ngũkũ, nasyo nĩ ngũkũ nĩ wĩthi mũseo, nyie nĩw'o nendeeaa. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea mũndũ Onesmus Kyalo nũndũ wa ũtũmbanĩsya maũvoo asu. Tũisokethya twose maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915. Maũsũngĩo ma ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩla yĩkũlĩtye we nũkwona kana kyama kya ODM kĩiũngama na UDA ũsakũaninĩ wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Ngalĩkonĩ ya 23915 ve mũndũ waĩtye Mũtongoi TV, woni wakwa nĩ kana ndikwona ODM yĩkala na UDA, nĩona mwaka ũsu ũkĩte makataanĩsya. Etwa Paul Ndunda kuma ngalĩkonĩ sya Masinga. Ũngĩ asya, naitwa Esther kutoka Kitui. Ruto anatisha watu bure, tunampeleka kwao na wheelbarrow, yeye ni one term. Wa mwisho akasya, watashikana juu ya Raila alikuwa pande ya Ruto. Mike from Mayuni Mbondoni, ngalĩkonĩ sya Mwingĩ. West. Nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu menyu. Twendete ũthyũmũo, nenda tũisyokethya twĩtha twĩosa maũsũngĩo menyu, mũikathi vasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka. Wewa umoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana. Au. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Kwondũ wa public demand, ũũ nĩ ũvoo mũseo kwa asyaĩĩsya astaarabu ma Mũtongoi TV. We nũtwĩe ũimantha ũvosyo wa mawau sugu ta sukalĩ, arthritis, pressure, mbio, ulcers, mathĩna ma aka na atumĩa, infections na allergies, kana ũwau o na wĩva. Ndũkamake, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic kwambĩĩa wakyumwa ũũ wĩtha wĩkomana nake vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Ũkamba, aiũvundĩsya ĩũlũ wa maũndũ ala waĩlĩte kwĩka mĩkalĩlenĩ yaku, malĩu ala waĩlĩte kũya nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩwataanĩsya na mawau aa. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinics akũelesye ĩũlũ wa ũiiti wake na vala kiliniki syake syĩthĩawa, nĩ kana ũĩkĩĩthye kana nĩwakwata ũiiti wake kwa wĩthĩanu na kwa ũĩkĩĩku. Ndũkaangange ĩngĩ, ndũkathĩnĩke ĩngĩ, nũndũ yu Doctor Simon Kitusawa nũkũũtethya. Nĩ kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Komana na Doctor Simon Kitusawa wa Nature Vital Clinic akũelesye mũno ĩũlũ wa ũiiti na mũno ĩũlũ wa iliniki sya Nature Vital Clinic, vala ũtonya ũtambũka na kũkwata ũiiti. Nĩ vaa Mũtongoi TV kwambĩĩa wakyumwa ũũ saa 2:20, ũiitwe mawau asu onthe monyamaĩtye. Kwa ũvoo mbeange, namba ya Doctor Simon Kitusawa nĩ 0722533833. Nature Vital Clinic, our home of wellness. Our clarion call is that everyone must be healed. There is nothing like lifestyle diseases. Karibu Nature Monday, karibu Nature Tuesday, nũkũtetheka. Karibu Nature wa katatũ, karibu Nature wa kana, nũkũtetheka. Karibu Nature Friday, karibu Nature Saturday, nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. And strikes. Oh no, he's missed! Oh no! It's cashback, guys. Lose one game on your multi-bet and get cashback on Odibets. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya twambĩlĩlye vilingi ĩngĩ. Ene nthĩ isionĩ sya Kĩunduanĩ wodinĩ ya Ngumo, Makueni na mawĩthyũlũlũko nĩmakwataa masomo ĩũlũ wa kũkumbatĩlya nĩma ya matukũ aa ya kũtũmĩa maima kana zai pits, vamwe na kũvanda mĩtĩ kuma kwĩ ikundi yĩmwe yĩte ya silikalĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ngetha, kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko na kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Momanyĩsyo moka ĩtina wa mũika kĩsionĩ kĩu kũkonw'a masindanonĩ ma mũvĩla wa maaũ, vala mwene kĩvĩla wa ĩkundi yĩĩ Shadrack Ndeti waweta kĩeleelo kya movundĩsyo aya nĩ kũĩkĩĩthya aĩmi nĩmakwata ngetha nene kavindanĩ ka iwango sya mbua syũwetwa kwĩthĩwa syĩ nini. Ken Mũlinge na maũvoo. Nene ĩtina wa kũtongoesya ĩseso yĩĩ kĩwanzanĩ kya sukulu wa Nguiwa wodinĩ ya Ngumo kaũntĩnĩ ya Makueni, mwene kĩvĩla wa ĩkundi yĩĩ Shadrack Ndeti nĩwaweta mwolooto ũũ umanĩte na kwĩtha ĩlembeta yĩĩ kwĩtha yĩ ĩmwe yĩthĩĩtwe ĩkwata mbua nini vyũ, kĩndũ kĩla waweta nĩ ũvĩndũa vyũ kwĩsĩla ũvandi wa mĩtĩ na kũtũmĩa nzĩa sya matukũ aa sya nĩma. Ithyĩ ta andũ ma Ngumo na andũ ma Lower Kibwezi twĩsĩkĩe kana kũũ kwĩthaa kwĩ ũkame mũno, na tũ affected mũno nĩ climate change. Lakini ithyĩ amũika twĩasya atĩĩ, ũmũnthĩ ũkavanda mũtĩ ũmwe, wĩtha na impact later in future, na twetha twaendeea na ũseũvya kĩsio kitũ, mbua ĩtanauwa nĩ kwambĩĩa kua. Nũndũ twaendeea na kũlea kũvanda mĩtĩ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, ithyĩ tũka-affectiwa nĩ issue sya climate change. Na ndiasya kana program sitũ nĩsyĩkũendeea mpaka mwiso, o tũnenganae mĩtĩ ithyĩ, tũkanenga masukulu, tũkanenga mũika na community members. Nĩ kenda wĩsa kwĩthĩa it's a collaborative way ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ta community, nĩ kenda tũsũvĩe nthĩ yitũ, twendee ũkwata mbua, nũndũ twalea ũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, twĩkwata mbua nũndũ twaĩlĩte ũkwata. Na ithyĩ twĩ andũ maitũ maikwata lĩu. Nĩkyo kĩtumi pia tũ train farmers ĩũlũ wa nzĩa nzeo sya nĩma sya matukũ aa kana dryland agriculture techniques, nĩ kenda makethe kũlingana na kavula kala kanini kokĩte, but maiketha lĩu mwingĩ. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũandĩki mũnene ĩkundinĩ yĩĩ Stephen Mwema vaa ielesya kĩtumi kĩnene kya kwenda kũkonya amũika nzikayonĩ ii sya kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko. Youth kana imwana nĩsyo syĩ na energy na myaka yoo yĩnasonga. Na kĩngĩ, youth mainteractia na andũ aingĩ mũno. So wĩthĩla ketha nĩ mũndũ kĩsomo oka, kĩndũ wasoma vava, aisyoka vaa mĩsyĩnĩ nũkũthi anene inyake, anene ona ĩthe yake amwĩe, twĩw'e twĩke ũũ, twĩw'e twĩke ũna ũna nĩ kana mawĩthyũlũlũko masũvĩke. So nĩkyo kĩtumi twamwĩe ũtũmĩa youth nĩ kana wĩthe ĩ message ĩla tũ spread nĩyathi kũndũ kwingĩ na yavikia andũ aingĩ ũndũ vatonyekana nĩ kana ithyonthe tũsũvĩe mawĩthyũlũlũko nũndũ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ti kwa organization ĩmwe, kwenda different stakeholders kana kwenda kĩla mũndũ ekĩte ovitii wĩthe mawĩthyũlũlũko nĩmasũvĩwa. Aa elĩ maneene ĩtina wa masindano ma mũvĩla wa maaũ katĩ wa amũika wodinĩ ya Ngumo na kũmasomethya ĩũlũ wa kũendeea kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Vala amũika aa maitetheka na uniforms na mĩvĩla mathuthw'a kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ, aingĩ me mĩsyĩnĩ kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũsomethya angĩ. Na syĩndũ ila ithyĩ twĩka nĩ kana nĩtwĩkĩte matangi kũu kĩsionĩ ma kũnenga community kĩw'ũ, tũkatraina aĩmi maitũ ĩũlũ wa nzĩa nzeo sya nĩma ĩvinda yĩĩ kũte mbua mbingĩ. No ũmũnthĩ twoka kũkwata mbau amũika. Ũmũnthĩ nĩtwathaũkĩthya mũvĩla wa timu itano across Ngumo, vala kĩla sub location ya representiwa nĩ timu. Na timu syonthe ila syathaũka ũmũnthĩ, nĩtwainenga jezi, nĩtwainenga mũvĩla, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmaendeea kwĩtha na material ma ũthaũka mũvĩla woo, maikũna tournament syoo ligi mashinani, nĩ kenda tũ build capacity koo. Na kĩĩ twĩkaa ũu nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwama empower, o twĩmaeleza kana o yu ĩvinda yĩĩ ya mbua, kĩla mũndũ, nĩtwamahimiza kana mũndũ athi mũsyĩ akavande mũtĩ. Nũndũ alea ũsũvĩa mawĩthyũlũlũko maitũ, ithyonthe tũka affectiwa nĩ climate change. Na kwoou nĩkyo kĩtumi twa organize, twekĩa tournament ũmũnthĩ, twamina, kĩla mũndũ akavanda mũtĩ wake, na maitũ. Na kyumwa kyũkĩte matukũ 13, 14, 15, twĩtha na professionals twĩmatavya ũvoo wa COP30 na climate action. Na kĩndũ kĩu kyonthe nĩ kwĩtha twenda kũsensitize kana kũadvocate issues sya climate action na climate change kwa community yitũ na nthĩ yitũ yonthe, Ngumo na Kibwezi West. Amwe ma amũika ala mekũnywa ĩsesonĩ yĩĩ maithokya maseso angĩ ta aa mbeenĩ na moko elĩ. Matũvundĩsya kuhusu kĩndũ kĩtawa zai pit, vala nĩ waseũvya yĩima ya kona ina, nũvanda mbemba itano, na yĩtha yĩtũmĩa mwanya mũini, na ĩ kĩw'ũ yĩthũtũmĩa kĩini, na mũĩmi nũkũkwata ngetha nzeo. Syana mbingĩ nilikĩtwe itindonĩ ite vala syĩ, lakini yu o yu, yu ũndũ tũendeete, nĩngwona kĩĩ kĩseo. Twakwata no ikundi kyukyu tũkasomethany'a ũu, nĩngwona tũyĩendeea nesa. Mũtongoi TV kuma Kĩundwanĩ, Ngumo, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩlika Mũtongoi mathaũnĩ, patron wa kĩlavu kya Gor Mahia Eliud Owalo nĩwaumbũla kana nĩmekĩte mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana kĩlavu kĩĩ kĩkeseũvĩasya athaũki makyo vandũ va kwĩkwatasya kũthooa athaũki kuma ilavunĩ ila ingĩ. Aineena ĩvindanĩ ya kũnyaĩĩkya ngũa sya athaũki kwĩ mũika wa kĩlavu kĩ ngalĩkonĩ ya aũme na eĩtu Gor Mahia Youth na Queens kĩwanzanĩ kya Jericho Toyoyo Grounds, Owalo nĩwaweta kana no mũvaka kĩlavu kĩĩ kĩvikĩĩe iwango sya ilavu ila ingĩ sya nthĩ sya nza. Bwekse, Bwekse, Bwekse! Zimefika mbili. Mashabiki wa Sofapaka hawasikiki. Any successful football club all over the world must have a feeder system. So we need to support our youth team, yeah, at all stages, at all age sets, so that it becomes the most sustainable means of getting a feeder system for the senior team. Yeah. Players are today expensive. There is no point of buying players from other clubs, yeah, if we can actually generate players from our youth feeder system. And that is what we are trying to do for purposes of sustainability, so that we have got a means of continuously strengthening the team year in, year out. We want to transform Gor Mahia working with management. We have agreed that for this season we are reclaiming the league title. Subsequent to that, we want to target winning the Africa Club Championships. Gor Mahia team of 1987 did it, and we believe we have got a team, or we can build a team that can again win the continental title. We will reach out to more prospective sponsors to come in and support the team from other facets which are not being covered by the current sponsor. But long term, we will run Gor Mahia as a business. That is what is happening all over the world. That's what Manchester United has done, what Arsenal has done, Barcelona has done. We cannot be an exception in Kenya. We must run these clubs as a business, and that is the direction that we are going. Very soon we are going to come up with a long-term strategic plan, and central to that will be a sustainable means of running the club from a financial perspective. Na mũthya nĩ kana kĩlavu kya Sofapaka nĩkyandĩkĩthya ũsindi wa mbao 3 kwa vathei kĩithaũka na kĩlavu kya Nairobi United nthĩnĩ wa ĩthaũ ya ligi nene ya mũvĩla wa maaũ va nthĩ ya Kenya, KPL. Ĩthaũ yĩla yathaũkiwe kĩwanzanĩ kya Dandora Stadium, mbao sya Sofapaka ivingiwe nĩ athaũki Joseph Kuloba, Bramwel Simiyu na Japheth Muzungu, kĩla ũmwe aivinga mbao ĩmwe. Bwekse, Bwekse, Bwekse! Zimefika mbili. Mashabiki wa Sofapaka hawasikiki. Amevaa na Boys na anafurahi. Labda bao ni kali. Kama ni tamu ramba. Wanairamba mashabiki wa Nai Boys. Lihanda Muzungu. Japheth Lihanda! Anakorogea vijiko vitatu vya sukari hivyo. Japheth Lihanda Mzungu. A good game amekuwa nao hii leo. Na anaimalizia na goli. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩndĩ tũimũnũkĩlĩlya twosa mosũngĩo, na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ yĩkũlĩtye we nũkwona kyama kya ODM kĩyĩũngama na UDA ũsakũaninĩ wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027? Twambĩlĩlya ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ aĩtye kana Mũtongoi TV, Ruto akungĩte ũvĩvyeni, etwa Regina Kelly kuma ngalĩkonĩ sya Mumandu. Ũngĩ akasya kana Mũtongoi TV, ODM ndĩsa ũkwatĩanĩa na UDA 2027 nũndũ kĩla kyama kĩneena kĩvathũkany'o, etwa Martin kuma Ũtangwa. Vaitonyeka ODM ĩũngame na UDA, etwa Mwĩa wa Mũlolongo. Mũtongoi TV, syama isu siitilikana tene, tene. Okay, sikatilikana tene kwakya, etwa Paul Wambua, ĩla Mbyau, okay, ngalĩkonĩ sya Mwingĩ. Na wa mũthya, okay, aĩtye Mũtongoi TV, woni wakwa Mũeke nĩwakengana, ti silikalĩ yatũma tũswii nĩ kũmantha kula sya kĩvĩla kya ũngavana Kitui, kwoou kũnyuva Mweke, mwĩthĩwa mwanyuva Ruto ĩtwa Paul Ndunda kuma ngalĩkonĩ sya Masinga. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ na mũvea kwaku nĩ kwĩthĩwa ũendeeie na ũtũsũngĩa makũlyo maingĩ weloela vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ maũvoo mbeange tũũnengeleelya mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, neethĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane saa 3:30.